Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu hodin noiya hotá loiyóre aiccí, añárar murubbi, murubbi sábe kissú hotá hoiyé, zibá niki Saudi Arabottu añárar murubbi Moulana Shobbir asé, ei Shobbir sábe kissú hotábattára hoiyé. Tarár fondor hotá hoiyé deri. Tóile tarár fondor hotá hoilé koumoré icára goijjé dé. Mani bála ekkán torika cíkai diyé. Ar bála torikattún ki óiye dé, ki no dé, yíanoré añára onoráre dahái der. Ar zedún niki Rohingya koum asé, Rohingya koumoré buzíbolla hodin hotá hoiyé, hotá yíanor mazé añáttu gom laiggé dé surót, añí onoráre fúnaibólla sair, onorá meérbani gorí cúru óite akéri foijjonto bidiyó gán fúniba. Toi añára onoráttun iín fúniyoré ziín niki añárar agor furan furan murubbi ókkolé ziín niki hotá hoó, iín añárattún zoruliya. Fúnon, iín mozin añárattún goijjí né no gorí yián báfon. Acá gorí de ze honó fathi óuk, añára e ziníccán fúniyum. Fathi goródde maincóttu fúna foredde yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ettefak gurúfor báiyain, acá gorí bála asó. Ei gurúfor mazé akser añárar ARSU, zeéñtte ARSU accíl, Ruáingga koumor eggúa bicí mukhlés parti accíl. Hé, te tinin loiyé dé, yar agottú tinin loiyé dé báiyain ókkol, akser báiyain. 99% añí hín dekír e gurúf ibár mazé. Báiyain, aziya ek hotá bicí afsús gorí hotá hoitó mone hoódde yían óilde, añárar uggúa, eén uggúa parti accíl dé, zibá koumor dase rehébor hísabe, koumor dase uswa kuduwa hísabe, koumor uggúa sinta báfana goré dé, koumor ekkoda mosolar hólolla bóli, héen uggúa eto boro uggúa Islamik parti, eto boro uggúa kuwót Ruáingga koumor, beggúnor Ruáingga koumor, fura Ruáingga koumor kuwót. Héen uggúa parti accíl dé, parti uwára aziya báiyain ókkol onorá só, hoddúrot nizaiyóre foóñsai diyé. Engorí hoilám dé, añára zedukkún furan fuain ókkol asé, beggúne hoilám dé, engorí kucíc goijjílam dé. Ó báiyain, mili zuli añára beggúne cúndor gorí dase, dostur loi añáre cúndor gorí dase, bála gorí añára beggúne taawun gorí añára beggúne ham gorí. Honókiyóre zaga no de éçe. Honókiyóre zaga no de. Aziya só onorá báiyain ókkol, hás gorí onorár héçe muúntu hoiddé hotá. Iín wallahil azim, dilor bútore hurkattú hoiddé, zolodde, zolodde iínttu hoiddé hotá aijja. Eén uggúa sistem ola, eén uggúa Islamik partire, edukkún báiyain ókkol jan bokcíc goijjé, jan dase, tará dase jan diyé dé, edukkún dase morde jan bas ókkol, jan uore keroinna mordan ókkol, hítara dase Arkanor mazé cóhid óiye dé, e cóhidor kúnor parti. Ene, e cóhidor Molana Siddikur Rahman sáb, Molana Jahadi sáb, Yunus Jahadi sáb, héndilla dase aró ziín niki báiyain ókkol, Mastor Cobbir sáb, Abdul Hamid, aró Ibrahim, Kasim, endilla endilla dase Molana Hasan sáb, eto boro boro báiyain ókkol, eto boro boro mukhlés báiyain ókkol, zará niki ene tarár ruh koddim goijjé dé, tarár jan ekdam goijjé dé, Arkanor zominor uore tarár taza, taza torin kún félaiye dé héen hodún báiyainor parti ibá. Aijja onorá só, e parti ibá eén uggúa parti accíl dé, fura koumor parti ibá, fura koumor kuwótore. Aziya ek háitta goríyaré fura koumor ki mamela óiye onorá dekó. Aziya e parti uwá zaiyóre hoddúror mazé zaiyóre foóñiccé goi onorá só halot. Báiyain ókkol, yían beggúne hoi faribá halot. Aziya fura koumor musolman ókkole, fura koumor Ruáingga koum, ziín niki refugee mazé asé, Hom az hom to héçe to bála manúic ó asé. Beggúne miliyaré ARSU hoóde nam híba maincólla bóli zohór moto óiye. Eddúror mazé ere foñsái diyé hone jinis ibáre. Hár zedukkún bái ende parti ibár mazé kurbani goijjé, zedukkúne jan diyé, mal diyé, rot diyé, gam diyé, rokto diyé, beggúnottu kara bicí kara tamanna accíl. Beggúnottu bicí kara ki accíl? Arzu, tamanna, arman accíl náki no accíl? Accíl. Tóile ehón zaiyóre lasor mazé maincór nosiyot no fúniyaré, maincé engorí icára gorédde hín no fúniyaré, maincé engorí kucíc gorédde hín no fúniyaré, ek hane nize, nize ziyán goríyum yían, nize goríbolla buli, nizor hátor mazé goríbolla buli jinisá nizor háte goríyaré baade aijja ei jinis cúar de asé, etó boro uggúa koumor kuwot ibáre aijja hoçé félai ere bisór na. Mustanka mazé félai diyé félai. Mane, maincé zabala félai duwa, maincé de asé sáta félai duwa, zabala félai de ekká zaga nai, héçe zaiyóre félai diyé jinis aijja zaiyóre. Ehón de asé keén óigiyoi, ze koum, ze parti uwá niki koumolla hédmot goríbolla uththíl de, ze parti uwá niki koumor uswa accíl de, kudwa accíl de, ene fura koumor hédmot goríbolla, fura koumor maslahatolla accíl de parti, aijja fura koumor ducmon boni giyé. Onora só halot Rohingya koumor bútore. Refugee camp or mazé só. Hoóñtte ARSU goijjíl de tará tó dóri aró furai mari féler. Te eddúror mazé foóñsai kiyólla félaiye? Eddúrot kiyólla foóñsai goi? Tará zaite zaite eddúrot foóñsai goi de. Añí bicí sinta gorí yián, wallahil azim, bicí ekkoré de asé perecani gorí hoidde hotá iín, dilottú hoidde hotá iín ekkón. لا تؤاخذوني بما أقول. Ekkán jinis óilde, ó báiyain, ó koumor eto boro uggúa parti, koumor eto boro uggúa cókti, hítarattú gorán accíl de koumor fuaindóre nizaiyóre tarár héçe training don accíl de na. Tarár héçe training diyaré fuaindór átor mazé hátiyar don accíl de na. Taráttu kene aziya zaiyóre de asé, zaite zaite aijja lasor mazé zaiyóre de asé, koumor fuain nizaiyóre de asé, military gosai dór goi. Koumor fuaindóre nizaiyóre military gosai dór goi. Eddúrot kiyólla foóñsce? Ar eto boro Ruáingga koumor cókti íba. Onora beggúne sinta bábona gorí só báiyain. Ó ARSU goijjíla de báiyain. Ó ARSUr bútore rokto dila de báiyain ókkol. Gam dila de báiyain ókkol. Jan mal dila de báiyain ókkol. Onora beggúne sinta bábona gorí só. Eddúrot kiyólla foóñsce goi? Hár dóriya foóñsce? Hár loiyaré besa kina óiye? Eén kiyólla óiye mamela? Yá eggúa eén ciz boni giyói de, íba eggúa ala, ala mani yián ekkóda, yián ekkóda de asé, ala mani yián ekkóda, yá eggúa jinis, íba eggúa ciz, íbare zattú morote istekdam goré. Allahu Akbar. Eén eggúa koumor kuwot íba ar zonor estemalor mazé keén aigiyói? Ar zone kiyólla zetúr mone hoó etúr mazé estemal goré, zetúr mone hoó etúr mazé no laile de asé, giya ki gorér, giya funor tolor fat banar. Eé? Allahu Akbar. Eén kiyólla óiye? Onora kissú sinta bábona gorí soón na. Eddukkún ARSUr fuain, aziya subhanallah. Hotá hoitó sailé agagura sára duniyar mazé fori giyé de 50,000, 60,000 or uore training diya fuain ókkol. Kintu kissú de asé furai giyói, kintu kissú من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. Kissú giyói, cóhid ói giyói, ar kissú héçe bútore kissú entezar gorér. Incállah taala eddin eddin zaiyóre asé cóhid óibolla dec yiánor mazé. Aziya kintu keén ói giyé mamela? Eddúrot zaiyóre foóñsai diyé de, eén eggúa koumor kuwot íba loiyaré de, koum loiyaré ki giyé, tasadum boni giyé. Koum loiyaré de asé mukálaf, full degree di mukálaf boni giyé. Ekkuar koumor héçe zade endilla ói giyé de, ARSU hoi nam dóille íba de koumolla zahor boni giyé. Bic boni giyé ehón. Eén kiyólla óiye? Eé? ARSUttú yiánor zorurot accíl né? Ó báiyain, tuáñrattú hátiyar asé. Hoór tuáñra nize baze. Añárattú kuwot asé. Añárattú kuwot zoma óiye. Añára fight goijjum ehón Mogol loiyaré. Military loi fight goijjum. Lasor mazé zaiyóre military keéngorí añárar koumor fuain zaiyóre foóñsai dór tuáñra? Ki cizor uore, ki banner uore? Eé? Tuáñrattú horkora demand asé? Tuáñrattú mazé demand asé, fuain morile héçe cóhid óibo né? Eé? Horkora tuáñrattú ahad asé? Honó ekkán taahud asé tuáñrar átor mazé? Ítarar loi honó ekkán agreement asé? Ítara añárar dec dibo de né? Tarár mazé zaiyóre añára lorai goittám? Refugee camp ottú asé, manúic ókkol dóri dóri ar gurda asé, giyar mazé dór de, ARSU. Mogore dór de, military re dór de. Military dór de, ar ma tuáñrar faida ki? Tuáñrar maslaha ki? Hé? Tuáñra kiyór uore tarár loi ar de asé agreement goijjó? Tuáñrar bunut ki? Ki cizor uore? Rohingya koumor fuain horín de asé, ene rastar fuain né ki? Rastar mazé feçai faiyé de fuain né? Zar zar boitte se zaiyóre de asé, zattú zin lamar fuain estemal goródde. La hawla wala quwwata illa billah. Allar kohor nazil tuáñrar uore. Allar lanot tuáñrar, lanatullahi alaikum. Tuáñrar Allar lanot ók. Ze fate de asé Rohingya fuaindor, Rohingyar juwan ókkolore de asé, ze fate de asé rastar fuain buli mone goródde. Hé? Auladu share né iín. Nizaiyóre de asé uite failiye nizar goi, sidi buri are uite failiye nizar goi. Nizaiyóre de asé military dór de. Military dór de aró bojaiye, dónor bojaiye. Tuáñra kiyólla fuain nizaiyóre de asé, nize bade training diyóre fuainore átor mazé asé hátiyar dórai di no faro. Yián ti buzídde, tuáñra añárar koumolla ham goródde no. Hás gorí añí ARSU party ehón zibá asé yá. Agor ibá de giyói furai giyói. Agor zibá Rohingya koumor, zibá accíl Rohingya koumolla báfon nai ibá giyói furai giyói. Kintu ehón tuáñra ibá Rohingya koumolla ham goródde no. Tuáñrar mafadolla ham gorór, yáto oinno koumolla, oinno koumor mafadolla ham gorór. Hétolla aziya ei notija yián aiyóre foóñiccé goi diye. Ar noóile Mogor military lla ham gorór tuáñra, ar noóile Bangladecor faida lla ham gorór tuáñra. Eçé Rohingya koumor honó faida goródde no. Rohingya koumor faida goittá buli, tuáñra Rohingya koumor fuain ókkolore nizaiyóre training diyóre cúndor gorí fuain ókkolore átor mazé hátiyar dóri dita, hátiyar tuli dita. Yián ucit accíl de tuáñrar. Yián zorurot accíl de, yiánor añára muhtaj de. Kintu yián no goríyaré aziya refugee camp or mazé aiyóre fuain furun dóriyaré baade asé dalali goródde, dalal ókkol. Dalali goródde né? Military dalali gorór, Bangladecor dalali gorór. Ó dalal ókkol, tuáñrattú háya corom nái? Tuáñrare Allah taala ye akol no de, demak no de? Lasor mazé aiyóre de asé ekkuwar koumor mukhalef boni gila goi de. Zindigi bor kiyamot a foijjonto de ar ARSUr nam dóri no fariba tuáñra. ARSUr nam zibá dóijje ítara mari félaibo na. Héndilla ekkán mosolar mazé aiyóre foóñiccó goi. Beci mana goijjílam tuáñrare añára. Kamil no goijjó, dalali no goijjó. Tiya foicá iín nuarar de na, tiya foicá, tiya foicár engori muhtaj de tuáñra. Hé? Tuáñratte tiya loiyaré de asé, Bormare Rohingya fuain besa goródde. Hé durot foóñiccó goi de na tuáñra. Beci mana goijjílam. Eddukkún fuain, furan fuain, Malaysia, Dubai, Pakistan, America, Europe country, Gulf country, Saudi Arab, bibinno zaga mazé beggúne hoil hotá iín. Ó bazi, añára beggún, alhamdulillah, ehón beggún zar zar bóut rate bidecor mazé fonná foredde beggún, bidecor mazé tiya foicá hamadde beggún, tuáñrar sarwa, tuáñrar kuwot. Yá fuain ókkol de asé, unti juwan juwan fuain ókkol de asé, aniyaré training diyaré baade, añára beggún de mutaawun, taawun goríyaré de asé, añára jan di no faille hom az hom mal di faijjum añára, yá ham cúru gorí den hoil. Kintu Allahu Akbar. Hé? Bengor dóilla de asé, zatar bóut kunawa sibi dóri de, homa, eçé ain no fariba. Ene, dorza kúla nai, dorza kúla nai. Bar kúlto di fariba de. Bar kúlto bóle de, tarare añára modot gorón, bar tuáñra ki goródde, ki goródde, fusár gorí, am fusár goríbar tuáñrar permission nai, hín fusár gorí no fariba. Añára to zeén mone hoó goijjum. Hotá hín dile ya. Añára to zeén mone hoó goijjum, hín tuáñra fusár gorí no fariba. Lacca furfani de tuáñra. Hé? Tuáñrar uore Allar kohór nazil ók. Yá ki goríba de? Yá ehón Rohingya koumottún ARSU yó félai kinare gorí, zibá niki oinno maincór hédmot gorér, Rohingyar hédmot goríbolla uiththé de no, Rohingyar hédmot goríbolla uiththíl báiyain ókkol, ó musolman ókkol, Rohingyar hédmot goríbolla uiththíl de, ó íba añára tuáñrare 1 lak holom no dile 1 lak holom de hoi faijjum. Kintu híba nai, agor híba nai. Híbare firaiyóre de asé ehón Indiyar ror adde, buijjó né? Bangladecor hédmotor mazé félai diyé jinis híba. Híba zibá goi beggúnore hoiddé añí, zara híbare sarodde asó. Tuáñrattú zodi aijja zodi koumor hédmot goitto mone hoitto buli, tuáñra sina kúli diyar de asé, tuáñra kúli dita. Sina kúli dito tuáñra. Duniyar mazé hodún bái ende giya goijjé, tamanna goijjé, cáhadot tamanna goijjé. Hodún bái ende kucíc goijjé, hodún bái ende giya goijjé. Engori hoiyé de, honikar hotá no mano tuáñra. Yalla asé mazé yara de asé, tuáñra loi yara koum loi yara fight cúru óiyo. Bangladece tuáñrar átot loi yara koum mari féler. Hé durot foóñiccó guzori, tuáñrar siyasote tuáñrare hé durot félai diya. Ken lage ya tolla ne? Tuáñrar siyasot ken óiye ya? Bála óiye ne? Ela buzó goi. Ar hás gorí añí, wallahi gorí hoiddé, inti Saudi Arab ottu hoiddé, hás gorí zará niki refugee camp or bútore asó báiyain ókkol, tuáñrar ettefak, ettehad saiyóre bicí azu lager, añárattu bicí gom lager. Ei wa indila zindila óiyo indila, decór bútore óita buli tuáñrare decóttu félai no faittó, decóttu tuáñrare durai di no faittó. Tuáñra ettefak táko. Tuáñrare aiyóre ze honó party ók íba, ze honó party, tuáñrare tallani goríbo, ek kuti baijjó. Ek kuti baijjá baade tuáñra tallani no tában. Ek kuti baijjó. Zedukkune bisi aré háito sar Rohingya koumore, hínor sobok ók, hínor sobok hásil gorók. Allahu Akbar. Keén lage ín? Maincóttu gúm nái, sinta aiyé, báfana aiyé. Emmottó surai di féler, emmottó lou lahan ói zargói. Ín siyasot gorí no zanor zoriya, siyasot no zanor zoriya aijja eddur mazé foóñsai diyé diya. Family party banaiyé de uwá, family partyr notija ela buzó. Tuáñra ki goittó sódde, ki goríba de ya koumor? Last mazé ziyán goríbolla dilor mazé accíl, híyan zahér óibo. Military re juwan juwan fuain ókkol nizaiyóre thiañ loi loiyóre beson. Yián tuáñrar siyasot accíl, yián ódde óibo. Military re, Bormar military loiyóre dalali gorór, Bangladec loiyóre dalali gorór, Bangladece ziyán hoó yián gorí dór. Baade military ziyán mage yián dór, thiañ loi loiyóre. Allahu Akbar, eto boro uggwá koumor kuwot, eto boro uggwá koumor juhari kuwot, ibá aiyóre last market thiañ loi besa giyói baziyo. Ibá sinta gorí de hotá. Thiañ loi kin besa giyói, dalali mazé kin besa giyói. Ó baziyor, koumor bútore uggwá noiya uggwá jomaat uçó. Fura koume ibáre modot goró. Fura koume modot goríyaré baade añárar kuwot, añárar zibá foila kuwot accíl, Rohingya koumor kuwot, añára hamailam de, añára rokto dilam de, añárar jan mal dilam de, kuwot ibá añárattu hári lowa foribó. Kuwot ibá añárattu loféla foribó añárar motto. Indila uggwá beggúne mili areggwá indila, beggúne mili areggwá noiya uggwá jomaat bañdó. Noiya nam diyaré bañdó. Incállahu taala, añárar koum incállah kamiyab óibo. Añárar koumor kuwot honikar átot no táito no diyum añára. Loféla yum añára honikar átot no táito no diyum. Diya yó foribó gasban anhu, gasban anhu. Diya foribó tattú. Añárar koumor kuwot, koumor gosá diya foribó. Rakók de, te hefazot goró na hefazot goró. Te hefazot gorí tar maslahatolla. Óiye tar maslahat tattú háiye óiye. Noiya uggwá banaiyóre, beggún koume ibár mazé ki goró? Ibár mazé asé musharaka goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, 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 cukuriya. Yiántu añárar Maulana Cobbir sáb ya, Saudi Arabottu kissú hotá hoiyé de ére bútore. E lasor hotá gínor mazé beci báfa sinta gore de hotá, onora hári ek uggwá koume buza foribó hon hotá hoçé hoódde. Toi dua gorim incállah hári ek thaimot, zeén niki koum Bangladecór muhajir kemot ya zendilla niki ettefak asé, ettefak óiye, endilla ettefak yián kiyamot foijjonto táibolla. Añí telifón mari saiyí de, hóde maar feçor báiyaindor nan, maar feçor bóinaindor nan, ehón muhajir kemot. Alhamdulillah, beci kúci laiggé hotá yián fúni. Tóile ehón añárar Maulana Cobbir sábe ekkán lasot hotá hoiyé de, ar uggwá noiya gorí farti zuron do, añárar hók añárattu lowa foribó. Añárar furan hailla hók, yián añárattu hári lowa foribó. Mari fari, haçi fari. Becók. Mogor farti asé, noiya farti asé, onora añárar Maulana Cobbir sáb tará no dehór falla aijjó. Tóile onora éçe join do, onorar furan zinis hári loite honó befar do no. Allah zar uore razi óiye, ítar duara ham óibo. Te añí aca gorí de añár murubbi ókkol, báiyain ókkol, añí ekkíni gorí hoiyí de éçe bútore, Honó zodi golti solti óile onora maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró montú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.